Shalom, shalom. Dai shalom ngu na gaw anhte hpe rai nga ya, dai hpun du na zawn zawn nga rai di shang na, anhte ya nkau mi lam kaw naw rai na, hkaw nga i, hpa baw mi rai tim, ya anhte shim lum ai, ndai nawku ginra shara kaw e, anhte rau rai di shang na, lu tsup lu let, Karai Kasang a mungga ni hpe anhte bai jawm myit lu na hkaw hkang a matu mung, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai hku re. Grau nna gaw, ya dai ni anhte ndai MIT ngu ai Myanmar Institute of Theology, ndai Myanmar Naingan Dharma Tekdung ni hpe e, dai ni, Myen mungdan hte e, i mungkan ga hkan nga nga, mungdan hkan nga nga ai kaw e, dai ni shing n rai yang htup manu ai shani hta e, hkyen lajang nga ai hku rai nga ma ai, galaw nga ma ai lam hpe e, anhte mu lu ai hku re. Dai rai majaw gaw, ya dai ni ndai MIT Sunday ngu na anhte i ndai tsun ai, MIT hpe anhte kadun dawk hku na anhte chye na hku na nga jang gaw, English ကျမ်းစာကျောင်း, English ကျမ်းစာကျောင်း ngu na ndai hpe e anhte tsun ai hku re. Grau na ya ndai Chyum jawng gaw, shi a lam hpe chyi mi tsun ga nga yang, 1927 ning hta e hpaw ai Chyum jawng rai nga ai. Ndai Chyum jawng hpe hpaw ai ten hta, jawng ma marai masum hte e hpang ai lam rai nga ai. Dai kaw na, ya dai ni, dai jawng kaw na awng pru ai magam gun ni grai law ai hku rai nga ai, ngu lam hpe mung tsun yu hku re. Ya ndai MIT Chyum jawng kaw gaw, hpa baw ni anhte nga ai galaw ai ngu lam hpe, chyi mi i, chye ging chye mai lam ni hpe tsun dan yu hku re. Ndai MIT jawng kaw gaw, Myanmar Naingan နှစ်ခြင်းအသင်းချုပ် ngu ai MBC, Myanmar Baptist Convention a Chyum jawng rai nga, langai hkya nga hku rai nga, Myen mung ting hta ndai Chyum jawng nga, kaga Chyum jawng ni gaw shi a လူမျိုးစုနဲ့ အဖွဲ့ချုပ် Chyum jawng kaw, dai zawn re ni nga ai hku re, Lamawa Nawng Nang zawn re baw ni le i, Kayin Chyum jawng zawn re, shi အဖွဲ့ချုပ် shi hte shi, dai hku rai di na, rai nga ai hku re. Ya dai ni MIT ngu ai Myanmar Institute of Theology hta e, dai ni, ndai Chyum jawng kaw gaw, kadai mung mai lung ai hku rai nga ai. Kadai mung mai lung ai ngu hta e, Hkalup Chyum jawng re ai, rai timung, Hkalup Chyum jawng hta e, ndai Anglican, Methodist, Presbyterian i kaga, other churches, other denominations ngu ai ndai kaga gaining kana ni ma, yawng mai lung ai lam langai rai nga hku re. Ya dai ni, ndai kaw bai hpaw jat ai lam hta e, hpa baw bai jat a ni nga jang gaw, 1000 ning ram kaw na, the liberal arts ngu ai, taksu jawng ni hkring hkring pat rai di shang na, she, taksu hpaji hpe hkaja lu na matu ndai liberal arts ngu ai BARS, BARS i, BARS, Bachelors of Arts in Religious Studies ngu ai. Ndai religious ngu ai, ndai ဘာသာရေး ngu na chyi mi bang ai. Rai timung, dai kaw hpa baw ni sharin dat ni nga, she, ndai CNA zawn re ni, management zawn re ni, business zawn re ni, kaga computer law gaw English subject dai zawn re subjects ni law law rai di nang, sharin ai lam nga ai re. Ndai gaw, Hkristan ni sha n rai, kaga makam masham kaw na mung sa mai lung lu hku nga. Ya jahpan ni hku na yu ga nga yang gaw, Buddhist ni mung 50 dam nga lu hku nga. Dai jawng sa lung ai, Muslim ni sa lung ai, Hindus ni sa lung ai, kaga ni ma sa lung ai lam nga ai hku re. Bai na yang ndai MIT kaw gaw, hpa baw naw bai di ai nga gaw, Bo Trees, ndai i, Doing the Theology Under the Bo Trees ngu ndai, Karai masa hpe, Bo Trees ngu i, ဘောဓိညောင်ပင်အောက်မှာ, အောက်၌ anhte i ndai, ဓမ္မအတွေးအခေါ် ဓမ္မပညာရပ်များကို ဆည်းပူးလေ့လာခြင်း ngu na, ndai hpe shaning shagu, ya hte na shata i, zawn re hkaw e galaw ai lam rai nga ai. Ndai galaw ai lam gaw shata mi dai zawn re hkaw gaw, ndai Thai zawn re, ndai Sweden zawn re, ndai anhte Norway zawn re, Canada ni, ndai Netherlands kaga mungdan kaw na ni, anhte Asia kaw na zawn re ni, ndai Cambodia, Thailand hpa dai zawn re kaw na ni ma, dai kaw e sa lung ai lam rai nga ai. Ndai gaw Karai masa hpe hkaja ai lam ni hpe e, ndai MIT kaw e galaw ai ngu lam hpe e mu lu ai hku re. Maning anhte ndai Chyum Jawng wora di kaw e Global Education Building ngu rai di na, asauk u nga htat re anhte kalang dai kaw alu hta sai i, dai kaw wo de alu bai bang ai lam rai sai. Jawng ma ni gaw ya grai law ai lam rai nga, Myen a tsun ai theology program hte liberal arts program lahkawng pawng ai ten hta gaw, jawng ma gaw hkying mi hkying mi jan dang rai nga ai, ngu rai di shang na, ndai hpe ma, dai ni ndai tsun dan yu hku re. Dai kaw e, jawng ndai sharin ai magam gun sara sarama ni gaw mahkra 37 nga ai. 37 ndai theology hpe sharin ai 37 hte, ndai rung kaw e shang lawm ai ni nga 36 tsun de, 73 nga ai. Liberal arts ngu ai ndai Myen a tsun ai BARS program kaw gaw, sara sarama ni aten hpring hku na marai 17, aten chyen hku na 80, yung wunhtan hku na 800, ndai zawn rai di na, sharin ai lam ni rai nga ai hku re. Ya ndai degree ni hpe e shi dai kaw e jaw ai lam hta e, tsawmra mi law ai hku rai nga ai. Ndai degree ni jaw ai lam hta e, hpa baw degree ni jaw ai ta nga jang gaw, ya ndai ThD ngu ai ndai theology doctor ngu rai di shang na, ThD ngu ai ndai PhD madang hku na ya ndai program nga ai, ndai gaw mali ning anhte lung ai lam nga ai re. Bai na DMin ngu ai Doctor of Ministry, ndai gaw masum ning lung ra ai re. Ndai gaw ya MIT hte Philippine kaw na jawng langai, matut na galaw kaw e, ya anhte ndai kaw e du ga sai i, du ya nga nga ai anhte Pu Hpra Reverend Doctor Maran Sing Gawng ni ya DMin ngu ndai lu ai hku rai nga, Doctor Hkalam Samson ni ndai DMin zawn re ni lu ai hku re. Dai hta e master degree hku na gaw MTh, Master of Theology ngu dai lahkawng ning, bai na MDiv ngu ai ndai Master of Divinity ngu rai di na i, anhte lung la ai lam, ndai masum ning, bai na MTL ngu Master of Theological, ndai Librarianship ngu ndai sa chyi dai hte seng ai master degree dai ma gaw lahkawng ning mai lung ai hku re. Bai na MMin ngu ai Master of Ministry ngu ndai lahkawng ning, bai na MACS ngu ai ndai i Masters of Arts in Christian Studies ngu ndai gaw MACS moi gaw BRE ngu na ndai tsun ai, ya ndai MACS ndai gaw masum ning, ndai gaw bat hpang 5 ya shana de, hkying 5 kaw na hkying 7 hta aten langai mi, jahpawt 6 ya, bat hpang 6 ya, jahpawt hkying 8 kaw na shana de, hkying 4, hkying 5 du hkra, rai timung na, ndai hpe masum ning lung nna, MACS ngu master degree ndai hpe e jaw ai lam nga ai. Bai na ndai BARS ngu i myit tsun ai, BARS, BARS, Bachelor of Arts in Religious Study ngu rai di shang na, dama mung koi sa i, zawn re ndai hpe e, dai gaw tan 10 awng ai ni mai lung, myit tsun mat wa ai lam ni mahkra gaw, boi langai lu ngut ai hpang she mai lung ai ni rai nga, master level gaw. Bai na Dip CD ngu na, ndai Diploma in Community Development nga ya ndai bawng ring hte seng ai ndai degree ni hpe ma ya jaw wa sai hku re. Bai na MACD, MACD gaw Master of Arts in Community Development ngu, ndai shawa hte seng ai bawng ring magam bungli hpe ndai lahkawng ning ndai zawn re, hkaja ai lam ni ndai jawng dai zawn re nga ai hku re. Bai na MIT kaw e hpa baw ni nawk nga ta nga jang gaw, ndai သုတေသန လေ့လာရေး ဌာန ngu ai research ndai centers ngu nga ai. Research center ngu dai kaw ya dai ni, ndai သုတေသန galaw ai, Myen mung hta byin ai mabyin ni, anhte Hkristan ni hte seng ai ndai zawn re ni hpe research galaw ai lam ndai nga ai hku re ngu ndai kaw ma di ai. Dai gaw research center kaw amyu lahkawng hku na bai garan ai hku re. Dai gaw hpa baw ta nga, Jackson Research Center hte ndai Peace Studies Centers ngu na ndai ယုဒတန် သုတေသန ဌာန hte ငြိမ်းချမ်းရေး လေ့လာရေး ဌာန ngu na, ndai ယုဒတန် htana gaw grau nna ndai she theology ni hte seng na i, rai tinang hkaja ai lam ni, kaga ndai interfaith ngu ai i ndai, kamsham ai, makamsham hpung ni zawn e dai baw ni anhte dai hkrit shawn lu na matu shanhte ndai study galaw ai lam ni, peace hte seng ai, simsa lam hte seng ai lam ni ndai ni hpe galaw ai lam rai nga ai. Dai gaw myit sha langai tsun ai, the International Bo Tree Seminar ngu ai rai timung na, ndai ma gaw, galaw ai lam, ndai zawn re ni hpe galaw rai timung na, dai ni Myen mungdan na, ndai sasana magam bungli hta e shang lawm ai lam ni nga ai, ngu lam hpe e tsun dan mayu re. Dai yang she ya ndai, dai ning gaw, ndai Sara Kaba Yuda Jan Myen mung de du ai 200 ning hpring sai i, ya hte na July shata 13 ya shani hta hpring sai. Rai majaw ya ndai hpring ai kaw e, hpa baw bai di ai ni nga jang gaw, ndai hpe mung shagrau ai hku nna, 2014 ning hta e, hpa baw program hpaw na ta nga, Dama Paragu Boi Asisin ngu ndai PhD program, doctor program ni rai nga, kaw na ya PhD, PhD kaw na shi subject gaw hpa baw hpe madung dat na ta nga, theology ngu ndai Karai masa hpe shawng ndai madung dat na, ndai lam hpe shanhte ndai sharin ai lam i, lam ni hpang ba wa na re, ngu lam hpe tsun dan mayu re. Ya ndai Chyum jawng lung taw nga ai ni hpe, dai ning ndai jawng jarit hku na gade ram re nga hpe anhte chye mayu na rai nga ai. Ya nkau mi mung ya Chyum jawng lung nga ai ni a karum ningtum ai lam mung nga ai rai majaw gaw, ndai hpe tsun dan mayu re. Ndai jawng lahka hku na tuition fees hku na gaw 204,000. Tsaze asawng ni i ndai, asawng kaw nga yu sha jarit hpa baw zawn rai gaw, 304,000. Bai na, achaze other fees ngu ai, dai jawng kaw bang ra i dai gaw, 2,000, dai hku re, dai hku re, dai rai majaw gaw, asawng kaw nga ai ni hku na gaw, 603,000 ndai gaw, jaw nan jaw bang ra ai lam, asawng n lu ai sha shinggan kaw nga ai ni gaw, 206,000 bang ra ai, rai timung, ja nan ting nga lam jarit ni hte hpa baw hte rai jang gaw, dai hta n ka ai dai i, dai hku rai di na ma ai lam nga ai, ngu lam hpe mung tsun dan mayu hku re. Rai sa ya dai ni, ndai gaw MIT gaw, myen na tsun ai, 1997 ning kaw na, hpaw na ya dai ni dai gaw galaw ai. Dai ni anhte dai gaw jawng lung rai timung na, dai ni, nawng nang Chyum jawng law, kaga Chyum jawng hkan ai i, sara ni bai wa galaw let dai, convention hku na, appointment level hku na Chyum jawng ni bai hpaw mat wa ai lam ni nga ai ngu lam hpe ndai tsun dan mayu hku re. Dai ning ndai MIT a ga baw gaw hpa baw rai ta nga jang gaw, anhte ndai, ya anhte mu sai i, ndai gaw mu sai hte maren ndai, ခရစ်တော်အတွက်သာ မဟုတ်ခဲ့ရင် nga, ခရစ်တော်အတွက်သာ မဟုတ်ခဲ့ရင် nga i, Madu Hkristu a matu a, ndai yang gaw, ndai taw gaw nga i, had it not been for Christ ngu, ခရစ်တော်အတွက်သာ မဟုတ်ခဲ့ရင် ngu, ndai ga si ndai gaw, Sara Kaba Yuda Dan na ndai i tsun shaga ai lam, ndai lam gaw, gade ram ndai ga si hpe e madat yu dat ai ten hta e, gade ram nni nkri hkrum hkra na ngu hpe maram lu ai hku rai nga ai. Dai rai majaw ya, dai ni MIT gaw MBC a Chyum jawng rai nga hta n-ga, dai ning gaw Sara Kaba Yuda Dan na ndai chye i du ai, sasana ndai du ai, shaning 200 ning hpring ai chyeju shakawn ai hte rai tinang, ndai ga baw hpe la nna, dai ni anhte myit yu ai lam rai nga ai, ngu lam hpe tsun mayu re. Ya dai rai majaw gaw, anhte dai ni ndai laika booklet hta e bai jaw tawn da, program hta jaw tawn da ai hta gaw, ndai Chyum mungga hkaja ai lam hpe e, kadai hpe e lit sasa ma ni nga yang gaw, Reverend Doctor Lahpai Awng Li, dai nga i shwe hkan ndai kaw mu, ndai hkan mu du ga na sai, mahkrum mahkrum ga na sai, nkau ma tsawm ma chye na re, ndai Doctor Awng Li gaw, Philippine kaw na PhD ngut la, Tsawm Nung Nang kaw e, mu bungli wa kun, dai kaw na hpang e, MIT de bai wa kun ai lam rai nga ai, shi hku nan dai, shi hpe lit jaw ai hte ndai Bible study, ndai mungga ndai hpe tsun ai lam rai nga ai, dai ni ya shi a mungga hpe lakap rai timung na, dai ni garan kachyan ai lam wa na re. Ya ndai MIT kaw e, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sara sarama ni marai 10 ram gaw nga ai hku rai nga. Ya ndai kaw e, Sara Larip ni i, de na yang gaw, Reverend Doctor Marip Larip nga ni i byin wa na lam nga na re. Dai kaw na ya, kaga da i, dai Sara Kareng Zau Nan, Daniel Zau Nan ni nga ai. Bai nan dai Sara Lahkawng ni, Sarama Jira, Sarama Maran Jira, i kaga, dai sara ni mung grai naw nga ai hku rai nga ai. Ndai zawn e di shajang na, jat wa ai lam nga nga ai lam, ya ndai anhte manu wa rai nga ai, Professor Reverend Doctor Zau Lat, shi chyawm ai retire i, hkring sa ai lam wa sai, ra ai lam hta gaw naw hkrum ai lam, ndai zawn e ni nga ai, ngu mu ai de nga jang gaw, anhte sara Sinwa ni, dai gaw i, sa hta hku hku lecturer ni galaw wa ai lam ni, law law nga sai hku re ngu, dai rai majaw, dai kaw mung ya dai ni, BARS kaw mung, ndai Chyum laika, BARS program kaw ma anhte Jinghpaw sara sarama ni ma grai nga sai ngu, shaloi hkan ndai computer department head gaw, anhte i Sara Mungdoi nga wa rai nga, Sara Tu Nan na, Sara Zinghkang Tu Nan na kahkri, ndai zawn e ni, anhte nga ai Sarama Mun Ban ni, dai ni naw sharin nga ai, sarama ni rai nga ai ngu, anhte Lisu de na, anhte hpunau ni nga jang gaw, Doctor Hkin Chyu Chyu ni i, zawn e ni nga ai kaga sarama ni ma, anhte Sarama Labang Hkawn Nu, Esther Hkawn Nu nga i, ndai ni zawn e ni ma, ndai kaw, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha, sara sarama ni dai kaw ma, sharin achyin nga ai ngu lam hpe tsun mayu hku re. Rai sa ya ndai gaw, ndai i ခရစ်တော်အတွက်သာ မဟုတ်ခဲ့လျှင် nga ndai i, Hkristu a matu n rai taw gaw, ngu ai ndai ga a shingdu labau ni gaw Karai Kasang hpa hte, Karai Kasang ngu hta, grai i jam jau hkrum ai lam hte Karai Kasang lawm ai lam ni ndai ni mauhpa rai nga re. Rau na ndai gaw, sasana magam bungli rai nga. Ya ndai hkalup, ndai i sasana kaw na de ai ten hta, ya ndai mi ndai Sara Bai Yuda Dan hku na America kaw na shi India de e sasana sa ai. Sasana sa ai ten hta e, shi gaw ndai Congregational Church dai kaw na rai nga. Dai ni ten hta e, wa sanghpaw ntsa kaw e, shi dai ten hta America kaw na India du hkra sanghpaw jawn jang gaw shata hku na ai. Dai rai jang she, shi gaw wa ntsa kaw Chyum laika ni hti rai di shang na dai kaw e, hkrak rai di na shi hpa baw hkam la lu ta nga jang hte ndai baptism hte seng rai di shang na shi na hkalup hkam la ra ai ngu hpe ndai hpe shi hkam la rai di shang na, India mungdan kaw e du ai ten hta e, hkalup hkam la na, ndai i hkalup sasana hku na, ndai di ai. Dai ten hta e, ndai India mungdan kaw grai shut wa ai ten hta e, ndai American ni hpe e, wa kau shung ai. English hte American ni i, sat wa, hpa baw i, hti mi n htup wa, dai baw zawn e byin ai ten hta e. Di jang hte wa pru ma wa, ra de sa na n chye, dai rai jang hte ya ndai Jackson hte Mama Ann hku na gaw, mara de sa na mung, shanhte n dup n chye sa. Dai sanghpaw langai hta nga sai. Dai sanghpaw mying dai gaw hpa baw ta nga, Georgia ngu. Dai sanghpaw dai ntsa lu ai. Dai sanghpaw dai gaw gara de sa na ta nga, o, Malaysia, Penang de e sa i. Penang de sa na ngu na e, dai hku rai di na wa ai ten hta e, lam kaw e, i nbung laru kaba byin rai di na, sanghpaw gara hku mung n mai wora byin ai rai majaw gaw, ndai Yangon Seikan de e du ai. Yangon Seikan kaw du na she, dai kaw e shawng yu ai, dai kaw nga na she, ndai kaw mung ndai myu sha ni Karai Kasang hpe n chye ni law law nga nga hka, ngu na she, dai kaw nga nna sasana magam bungli galaw. Dai rai majaw, Myen mung de shawng nnan du shang bang wa ai, Myen mung ga hpe kabye ai ngu gaw, 1813 ning, July shata 13 ya shani hta e tsap nga dai du ai re. Du di na ya anhte Yangon kaw e, anhte de Emmanuel Church de မြို့တော်ခန်းမ kaw na, dai nawku hpung gaw, shawng ningnan na, Sara Yuda Dan na zayat ngu ai i ndai. Dai kaw e, Myen hku na i galaw ai zayet ngu gaw, galai mung shang ai, hkring ai, shang hka lu, lu ai zawn de, hkring kan yup la, dai zawn de di shang na ya, dai kaw na, Emmanuel အသင်းတော် a shawng nnan na hpung up sara gaw, Yuda dan rai nga ai. Ya hte na ten du hkra gaw, Sara Paul F. John i, ya Sara Paul John chyawm ai gaw, ya hte n nga mat sai ngu hpe anhte dai chye lu ai shi, ndai zawn re rai nga ai. Dai hku re majaw gaw, dai Jackson Church, dai Emmanuel Church gaw, သမိုင်းဝင်အသင်းတော် re majaw, MBC de direct matut ai rai nga ai. O, Yangon dap su kaw na, ndai Jackson Church dai ma gaw, Labau Shang Jackson College ngu dai kaw na, Pangwa kaw na, dai kaw na direct matut ai, MBC de direct matut ai, buga hpung lahkawng nga ai, dai gaw Labau hpung na matut ai lam re ngu lam hpe tsun. Dai hku re ni shang na du wa ai lam hpe ndai gaw sasana hkrun lam rai nga ai. Rai majaw gaw, ndai gaw, shinggyim masha myit ai hta, Karai Kasang a galaw ai, Karai Kasang matsun madun ai lam gaw, mauhpa magam bungli kaba rai nga ai. Ndai Sara Bai Yuda Dan gaw, shi e shi gaw hkyuk htawng hkan hkrum ai nga ai, rim hkrum ai hpaw sawn rai tinang, sat na nat na rai du hkra rai tinang, amyu myu byin ai rai timung, Karai Kasang shi hpe bau sin makawp maga, hpang jahtum shi si ai dan hta, shi lup n nga ai, o hka pang lai gaw, hkrat pang kau ai, kaw na, lup kau ra, rai timung, shi a asi si ai gaw, dai ni Myen mungdan na nga nga ai, Hkristan e, dai hka Hkristan zawn de, dai ni gaw dai hku byin wa ai. Dai rai majaw, sasana galaw gaw Karai Kasang shangun dat ai magam bungli rai nga ai. Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng lu na matu, anhte ap nawng ai, asak htum ai ten du hkra ap nawng daw jau ai lam rai nga ai. Ndai chyeju gaw Karai Kasang a chyeju kaba ni rai nga ai, ngu lam hpe anhte mu lu ai hku rai nga ai. Rai majaw gaw, ndai Sara Bai Yuda Dan hku na mung ndai magam bungli hpe e galaw gun hpai ai ten hta e shi grai ru yak jam jau hkrum ai, shi e ningrum ningtau ni si mat ai, ya ningrum ningtau sum hku na rai na hku nga. Dai hku rai timung na, si mat ai, ru yak jam jau hkrum ai, ama ni si ai, gade, ya, bi naw anhte maigan masha ni dai de sa jang hpa baw ta nga, maigan masha gaw hkum tsun, anhte ndai maigan hkan nga ai na, Myen mung de wa jang, lusha hkun lama ma hkun di jang, kan se ai hte machyi hte rai tinang byin ai, dai ten hta nga gara hku rai na dai myit yu. Ndai zawn re gaw e, ndai zawn re, ru yak jam jau, aga n bung ai, htunghking lailen n bung ai, lusha n bung ai, mawn sumli tsun shaga ai lam ni n bung ai, ndai gaw e, grai nga di na, ayak hkak hte rai di shang na, shi gaw ap nawng ai lam hpe e, ap nawng wa sai hku rai nga ai. Dai rai majaw gaw, ndai gaw, shi a ndai Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju nan rai nga ai hku ring. Dai rai majaw gaw, sasana magam bungli ngu na ndai tsun ai ten hta e, na, ndai, Madu Yesu Hkristu shi si ai kaw na, bai hkrung rawt wa ai ten hta, shi a sape ni hpe e mungkan htum hkra sa shangun ai lam, ndai rai nga ai. Mahte laika daw kaba 28 daw kaji 19 hte 20 kaw e ngu ai ten hta e, ndai, o dat ai i, sending church ngu na, sasana galaw ngu, sending, sa ai, dat ai lam ndai rai nga ai, ngu lam hpe anhte mu lu ai hku rai nga ai. Dai rai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu mung e ndai, o sape ni hpe mungkan htum hkra, Karai Kasang a kabu gara shiga hpe e ndai hkaw tsun u i, garan shajan u ngu nga na, ndai magam bungli hpe e galaw ai lam hpe anhte mu lu ai hku ring. Bai na anhte bai yu ai ten hta, nambat lahkawng hku na hta e bai yu ai ten hta e ndai Madu Yesu Hkristu a ndai dat ai i, sending, dat dat ai, sa shangun ai ngu hta e, lahkawng hpe anhte mu lu ai hku re. Ndai gaw hpa baw ta nga jang gaw, langai gaw, ndai i, dan la, shu la na matu, nga na Luka laika daw kaba 10 daw kaji 2 hta e, dan la, shu la na matu, ရိတ်သိမ်းဆရာ လယ်ပြင်မှာ nga i, ရိတ်သိမ်းရ dan la ra, ndai kaw mung debate amyu myu byin ai hku nga, ရိတ်သိမ်းဆရာ အများကြီးရှိတယ်။ ရိတ်သိမ်းဖို့ လူလိုနေတယ် ငါ ဘယ်သူက စိုက်ထားလဲ ငါပဲ ငါ ဘယ်သူက စိုက်ထားလဲ ငါပဲ ငါ အဲ့ဒါ ရတဲ့ စိုက်ငါ ဟော အန်ချင်နေတယ်နော် စိုက် အန်ချင် အတန်တယ် အင်တယ် ငါ အဲ့ဒါလည်း မကြောက် ရှင်းနာမြတ်ချင်တယ် dan la ai lam နဲ့ ကို dat ai sending ငွေ lam hta Bai langai gaw hpa baw da nga, Karai Madu Yesu Hkristu dat ai gaw gara de bai rai ta nga, o, ndai sagu zawn, sagu kasha hpe, o, jahkyawn ni nga ai shara, matse labye ni nga ai shara de dat ai. Luka laika daw kaba 10, daw kaji 3, hte Mahte laika daw kaba 10, daw kaji 16 hta e, anhte mu lu nga. Dai hte majaw gaw, Madu Yesu Hkristu sasana galaw ngu gaw dat ai. Sending galaw ai. Dai gaw e, shu la na matu dat ai. Langai gaw, hpa baw da nga, o, matse labye ni nga ai de, anhte dat ai. Ndai zawn de, lahkawng nga ai, hku rai nga ai. Rai majaw gaw, ndai myit na tsun ai, shu la dan la na, ngu ai lachyum gaw, hpa baw rai ta nga yang gaw, shi gaw ndai gaw, o, madu sa tai na, n rai nga. Madu tai n re sha, shi gaw hpa baw da nga, ndai myen ga gaw, အစေခံဖို့သာ ဖြစ်တယ်။ သခင်မဟုတ်၊ အစေခံ။ Dai majaw, anhte gaw ndai servant ngu ai i, daw jau ai galaw na, ndai hpe e, galaw ra na rai nga ai. Dai majaw gaw, dai ni, anhte yawng gaw ndai Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga mungga ndai hpe tsun ai lam hta, dai ni anhte dan na, shu la na, hkai ai lam, shawng hkai ngut jang she anhte dan la lu na rai nga ai. Ndai zawn de anhte di ra na hku rai nga ai. Bai langai gaw, hpa baw da nga myit tsun ai, o, i jahkyawn ni, namgwi ni nga ai shara de, matse labye ni nga ai de, dat ai. Ndai gaw grai yak dik na gaw rai nga ai. Myit na tsun ai, aga n bung ai, htunghking n bung ai, i, myit mang ai lam n bung ai, nawku daw jau ai lam n bung ai zawn re shara ni hkan e, ndai ni hpe di dan hta grai yak ai hku rai nga ai. Moi de nga jang gaw, mare langai kaw e, Hkristan tai sai, byin sai nga tai kaw na, kawt pra kaw ndai kaw hkum nga, nga baw tsun ai ni, dai ni grai byin wa ai hku rai nga ai. Kabu gara shiga hpe n mai tsun ai, tsun jang, rai timung, rim wa, nat wa, sat wa, ya dai ni, ndai o, communist mungdan zawn re hkan e, Hpara n nga ai, Karai n nga ai nga baw zawn re hkan e, dai ni, kabu gara shiga ni gaw chyam bra ai. Dai wa sai ten ni hta e, ngai ndai Africa de, 2002 ning hta Africa de du ai ten hta e, hpa baw mu lu ni nga, dai kaw e, dai kaw na moi, dai moi ngu gaw, ashe i dai wa sai 7 ning daram hta byin ai, hta e. Dai kaw na hpung up sara shi bai tsun ai, shanhte gaw moi de underground church da. Mungga n mai tsun ai, nawku daw jau n mai lang ai, ndai Ethiopia wa shanhte gaw sat pa, nat pa, rim wa ai zawn rai ni, ndai byin ai. Rai majaw, shanhte underground church ngu ai gaw, kadai mung n chye zawn rai dai, di ai. Yawshin langai hpe dum ai. Miwa mung de nang hkyet ai gaw i. Dai gaw, hpa baw da nga, nawku daw jau Hkristan re ngu pyi chye lu na matu n loi ai hku rai nga, n mai tsun dan hkat ai, tsun tim garai hpa baw re kun nga ai, shanhte na sign, symbol, moi de gaw i anga sumla soi dan yang dai Hkristan rai nga, lama mi dai i hkrep dan tsun dan ai de jang Hkristan, shanhte hkum la lama mi, dai hku di shang na she, gat sa gat wa zawn de, jahkring gan hkring ai zawn de, dai gaw dai yawshin gaw dai i. Dai di jang na dung na he, shanhte hpa baw da nga, mahkawn hkawn ai. Gara hku mahkawn ai, mahkawn hkawn ai nga anhte kalang hta chye na nga gaw, madum sumpi hte, n-gup hte, nsen hte, action hte, hkrak rai tina anhte dai rai. Dai gaw dai mahkawn hkawn ai dan hta shanhte i, ole yu rai tina, sara wa ngu na mu, kasing sun rai tina, dai gaw, hpa baw nga shi, tingge ta hte shi, dai tina, nsen n pru sha, dai lama wa i, yu bang hte da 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 nga i. Dai hku rai tina mahkawn, shang na byin chye galaw dan ai, dai gaw mu jang, dai ngut grai nga tina, ndai zawn re, mahkawn ai, dai zawn re gaw ai, hpa baw da nga, mungga tsun lu na gaw, de ram yak ai ni hpe. Ya dai ni Miwa mungdan gaw ya, mi na hpa baw da nga, nat jaw htawng hkan ai de shajang ai. Dai kaw na magam gun ni tsun ai, mungga hkaw tsun taw nga ai, anhte myu sha ni sha rai nga. Dai di shawng nang mungga hte nang i hpa baw nga rai di shawng na, nang htu hte rai di shawng na, dai hkyen grai chye wa tsun ai, dai sa wa ai. Dai gaw shi hta grau chye wa gaw, o shawng gaw rai nga di na, nang hkap dat gaw rai di dai jang dai, dai zawn re hpang gaw Hkristan tai wa ni dai. Ndai zawn re gaw ai, yan na tsun ai i, o, yak hkak dik ai shara zawn re kaw e, mungga tsun lu na, n loi ai hku rai nga ai. Ndai zawn re shara de e dat ai lam ni rai nga ai. Rai majaw gaw, dai zawn re dat ai ten hta e, ru ai yak ai jam jau ai lam amyu myu hkrum ai ten hta e, sagu rem kaba rai nga ai Karai Kasang Madu Yesu Hkristu a makaw maga ai lam, lam matsun madun ai lam, n-gun jaw ai lam hte ap nawng lu na, machye machyang n-gun atsam ni hpe jaw ya na, jai lang wa ai, ngu lam hpe e mu lu ai hku re. Bai langai gaw, anhte a baw dang a Karai Kasang a ningsang magam bungli hpe e gun ai ten hta e, mahkra hpe ap nawng ai, jaw kau ra ai, ap nawng ai, ndai lam hpe e, dai galaw ai hku rai nga ai. Rai majaw gaw, ndai hpe anhte bai hti ai ten hta e, Esaia laika daw kaba 53 daw kaji 5 hte 6 hta e, ndai gaw, anhte bai hti yu ai ten hta e, grai ndai gaw i, ap nawng ai, daw jau ai lam hpe anhte ndai gaw mu lu na hku rai nga ai. Ndai gaw grai nga di na ra nga ai ni a matu, ndai karum ning tum ai lam zawn rai di shang na, ap nawng ai, asak du hkra i ap nawng ai du hkra, ndai zawn rai ni hpe galaw ai hpe anhte mu lu ai hku re. Rau nna gaw, ya ndai Hpilipi laika daw kaba 1 daw kaji 20, 21, 29 hta myit anhte i hti wa sai. Ndai mungga hta anhte bai yu ai ten hta e, ndai gaw hpa baw hpe mu lu a ni, nga jang gaw, kasa Pawlu a shi a i shakut shaja, shakut sharang, shakut shaja ai, ap nawng ai, daw jau ai lam ni hpe e mu lu ai hku rai nga ai. Ndai gaw Karai Kasang shi hpe n-gun atsam jaw ai. Kasa Pawlu a asak hpe, prat hpe bai yu ai ten hta, asak hkrun lam hpe yu ai ten hta, mi Hkristan kamsham ai ni hpe zingri zingrat ai lam, Damasku mare de sa wa ai ten hta, Karai Kasang a nhtoi rai di shang na shi hpe e galai shai lang ai byin. Ndai di shang na, rau na gaw shi i galai shai wa ai, hte rai di shang na, shi ndai mungga ni hpe bai htawn sa, n hkrit n tsang lu. Kasa Pawlu ma shi gaw gara de hku na ta ma, ashe, ndai i matse labye ni nga, nam gwi ni nga, ashik ashing marai di na, wa sha na, dai gaw tsun ai, dai gaw shi gwi gwi tsun ai. Shi hkaw tsun ai ten hta, dai gaw e Roma hpyen la ni kaga ni i, tsun ai, rim ai, rim taw nga tim, brit wora di na ma, ngai rim mi yawng rim, ngai rai tim, ngai hkaw na sat mi yawng sat, hkaw na hkaw hkang sha gaw ngai dai di na, rim dun nga ai ten hta pyi naw hkaw tsun ai lam ni, ndai nga ai lam rai nga ai. Rai majaw, kasa Pawlu shi tsun ai, ngai asak hkrung ai gaw Madu Yesu Hkristu a matu rai nga ai. I myit, lamu hkaw hpang gaw tsun dan da i, ndai, kaning rai nme law, 21 gaw, kaning rai nme law, ngai asak hkrung ai gaw Hkristu nan rai nga ai, si wa yang mung amyat rai nga ai. Dai ram e shi ap nawng ai, tsun ai, e galaw ai lam ndai rai nga ai. Dai rai majaw, shi gwi gwi shi hkaw tsun ai, sakse hkam ai lam rai di shang na, dai ni, kamsham ai masha ma, dai law law rai di shang na, law wa ai lam hpe anhte mu lu re. Dai rai majaw, kasa Pawlu mung shi i hkaw tsun ai lam ni, di ai gaw shi shagun laika ni, shara shagu de i, shagun ai, shi du mare, n du ga ai shara, Roma mare de tsun ai re, n du ga ai shara hkan e mung shi laika rai di shang na, ka ai. N-gun atsam jaw yang, kabu gara shiga ni hpe e tsun ai, shachyam shabra ai, kadai re n du ai shara ni kaw e sa ai. Dai hku rai di na, ndai i, kamsham majan hpe e shi i je ai, sa ai, shawng lam de rawt ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai rai majaw gaw, ndai ya myit hta anhte tsun ai i, ndai Sara wa Yuda jan hku na mung dai rai nga ai. Shi a ningrum ningtau rai nga ai, Mama Ann Jackson hku na, Mama Ann hku na hpa baw tsun a ta nga, shi a matan hta ndai ga nna i, hpa baw ta nga, မထင်ရှားမှုန်ဝါးသော ရှေ့ရေးကြောင့် ရက်အတန်ကြာ စိတ်အားပျက်ရသည်။ အမှုဆောင်သာသနာလုပ်ငန်းနှင့် စပ်လျဉ်း၍ အရာရာတိုင်းသည် မသေမချာ မရေရာများသာတည်း။ Mama Ann ndai ga si hpe ka ai lam, Karai Kasang hpe n chye ai, Karai Kasang hpe n hkap la ai, i htung hking, n bung ai zawn re shara kaw e, lusha kaw na hkawt n bung ai shara kaw e, Mama Ann a shara kaw anhte rai taw gaw, wa mat sai, ngu na mu na i. Jackson a makau, shara kaw anhte rai yang gaw, sa byin sa na nga rai na i, anhte dai i, bai myit yu na. Dai rai majaw, shi kan na မထင်ရှားမှုန်ဝါးသော ရှေ့ရေးမှာ shawng lam hpa n san taw nga, ရက်အတန်ကြာ စိတ်အားပျက်ရတယ် i. Kashu kasha ni machyi makaw, htawng kata kaw e, hpa baw ta ma, chyum mungga ni ka gale nga ai zawn re gaw ni, bunghkum kaw e, chyum laika ni hpe bang na dai hti, dai hpe lu shalai na matu mung n loi ai hku rai nga ai. Mayun kumhpa ni jaw ra ai. Jaw jang mung, loi ru ru re wa hte wora di rai jang gaw, dai gaw rimbang sat kau dai baw zawn rai nga. Dai ni ndai, Sara Yuda Dan na shi a di dan ai lam ni i anhte yu, wora ndai Aung Win le Mandalay kaw na i, anhte ndai pyi u nu ndai lung wa ai, Aung Win le dai hkan e, shi a i, nlung ni dai kaw nga ai i, dai kaw Aung Win le htawng law hpa baw zawn re ni, ndai Sara kaba Yuda Dan gaw hpa baw ta nga, shi gaw ndai Karai Kasang a mungga tsun ai hta n-ga kaga ni yawng dai ni, Myen mungdan a matu mung ndai grai galaw ai. စစ်ပြည်ငြိမ်းရေး ဉာဏ်တဘိုစာချုပ် nga baw zawn re kaw e shi sakabyen galaw ai. Dai ni anhte ndai Myen mung kaw e lam nga ai ndai abidhan, English Myanmar abidhan zawn re ni, Sara kaba Yuda Dan shi galaw. Dai wa sai shaning 300 mi na a ten kaw na, dai galaw wa. Chyum laika ni Myen hku lu hti lu na matu dai di shajang ai. Dai ram karum wa ai, galaw wa ai kaw timung, sasana galaw na ahkaw ahkang e jaw let, dawm let, shagen let, dai zawn re ni amyu myu hkrum hkra lai wa. Shanhte hpe karum wa ai lam e hpe ndai hpe bai, hpa baw ta nga yang gaw, spy re ai hpa baw nga rai tinang, zingri zingrat ai lam, shi, nhtang hku lagaw dap hku gyit shalun tawn da ai zawn re ni di ai. Rai timung, shi myit daw ai, myit n daw ai. Mama Ann mung ya ndai kaw bai tsun yang e, shi, chyi mi sumra ရက်အတန်ကြာ, rai tinang, စိတ်အားပျက်, myit kaji wa ai. Oh, America kaw na shata hku sa ra, laika langai shagun dat ai ten hta, laika pyi, i chyi mi dingsa wa jang she laika du wa ai zawn re ni, ndai rai na rai nga ai. Ndai zawn re rai jang e shi, i, dum ai, marit ai, baw zawn re ni rai timung, shi ndai hpe e hkam jan lu ai hte rai ting na, hpang jahtum gaw i ndai shakut shaja ai lam ni rai nga ai hku re. Ndai zawn re galaw sa wa ai ten hta e, hpa baw ta nga yang gaw, ndai Karai Kasang hpe e sep kawp nna kam ai a majaw rai nga ai. Sep kawp kam ai gaw ndai tsun na matu mung grai yak ai hku rai nga ai. Ya dai ni, anhte langai hkrai hkaw na mi naw, hpa baw ta nga, ayak hkak hkrum hkra wa ai ten rai jang, Karai Kasang kaw kyu hpyi nga tim pyi naw, anhte gaw plus wora gaw, awan san nan dat u law, i, manam pyaw ai baw sat di dat u law, nampan mari dat u law, nga baw zawn re ni, di shang na galaw ai lam amyu myu anhte ndai nga chye ai hku rai nga ai. Rai timung, shi gaw hpa baw ta nga, dai gaw i kaga kamsham ni shi shi makam hte shi galaw ai. Rai timung, Karai Kasang hpe kamsham ai ni gaw dai zawn re tinang n galaw. Myit na tsun ai ndai, Mama Ann hku na mung shi grai ayak hkak lam amyu myu kaw na e, Yangon kaw na, wa dai du hkra wa hkrum ai zawn re shara e, ntin htang rai tinang, sa hkawm sa rai tinang, ndai zawn re lam ni hpe e, galaw lam hpe anhte mu lu ai hku rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe e n-gun atsam ninglan jaw ya ai hte, dai magam bungli kaw na n hta mat wa na matu, dawm kau ai lam n byin na matu, wa mat wa ai lam n byin na matu, Karai Kasang gaw n-gun atsam ninglan jaw ai hte rai tim, dai ni Myen mungdan gaw kamsham ai hpung masha ni law law byin pru wa ai hku re. Ndai hkalup hpung re n du shayang de shawng kaw e nga jang gaw, ndai Catholic sasana, JC ngu ai ndai i, dai kaw na, Myen hkawhkam ni kaw na nkau mi ndai Hkristan tai wa ai lam ni nga ya, Benin maga de gaw, De Brito, Nzinga nga i, dai alup ni dai ni du hkra naw nga ai, dai sasana ni dai byin wa sai. Rai timung, dai kaw na she chyi mi bai i tsim mat wa ai lam ni i, dai zawn re ni byin wa ai lam ni rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai ni Myen mungdan hta e, abaw da nga, Karai Kasang a hpung shingkang arawng sadang Myen mungdan kaw e jan dawng na matu dai ni dai galaw ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, 2013 ning gaw, Sara kaba Yuda Tan ndai i Myen mung de sasana du ai, 200 ning hpring ai hte, dai ni ndai ga baw wa hpa ta nga, အလိုတော်သည် မြန်မာနိုင်ငံ၌ ပြည့်စုံပါစေသော nga ai, ndai ga baw hte e, dai di ai rai nga ai. Dai rai majaw, ndai a matu hkyen lajang ai lam ni law law di ai hku rai nga ai. Ya nga jang gaw dai kaw e, ချီးမွမ်းကြလော့ nga i, ndai sen hkum mahkawn kaba ni ma de ya ndai sara kaba bawki nga ai, dai ten hta ya ja hka hkaw na i, anhte dum ai dai masha hpung hpung ni kaja law rai de shang na, dai kaw e, shingjawng ai lam hta e, sara kaba bawki ni gaw Yangon hkaw na, Yangon ya ja hka hkaw na ngai gaw dai ten chyum jawng nga rai jang hpe, chyum jawng MIT hkaw na, rai de shang na, shingjawng kaga ni hku de shang na, amyu myu dai kaw, dai mahkawn dai gaw, labau ni i tsun ai lam rai nga ya ngai pyi, ni ma na dai, bai mu nan dai, hpaw ya dai mu nan ya sara kaba bawki ai na jaw ga, ndai zawn de, ချီးမွမ်းကြလော့ nga i, shaning 200 ning ting dai hku ayak hkak rai, amyu myu rai, tinang nga nga wa ai lam rai nga. Dai rai majaw gaw, myit nan dai ga tsun ai. Lama wa dai ten hta sha, ngai n hkam jan lu sai law, wa sai nga yang dai ni chyeju shakawn na lam hpa n nga ai. Dai ram rai tinang byin wa na lam hpa n nga ai. Dai rai majaw gaw, Hkristu a matu n rai taw gaw, Hkristu a matu re ai majaw, asak ap nawng ai hte rai tina, galaw gun hpai ai lam rai nga ai, ngu lam hpe dai ni anhte dan leng rai timung na, anhte mu lu na hku rai nga ai. Ndai hpe ya dai ni MIT, Myanmar Institute of Theology hku na mu, jawng hku na mu, dai ni ndai 200 ning hpring ai hpe chyeju shakawn ai hte, dai ni ga baw dai hpe la nna, jawng wa ni nga ai. Bai na, Myen mungdan hkaw nga, nawku hpung shara shagu de e sa rai timung na, ndai lam hpe e ndai tsun ai, maigan de nga nga ai, mungdan nkau mi de na mu i, ndai zawn rai timung na, lam ni hpe e tsun ai lam hpe mu lu ai hku re. Maning na ndai မြန်မာနိုင်ငံ ဓမ္မတက္ကသိုလ် နှင့် ndai alu ja gumhpraw gade lu a ni, nga jang gaw, chyi mi tsun dan ga nga. Sen 234, 34 e mun 7 jan i, dai ram lu ai hku re. Rai yang she, maigan de na, maigan de nga nga ai nawku hpung ni, nawku hpung ngu ga le i, ndai zawn ai ni rai shagun jaw ai lam hkaw gaw, sen 8 sen 20 hkawt dai ram rai nga ai. Dai rai majaw, dai ni ndai MIT gaw hpa baw ta nga, sasana magam bungli ni galaw gun hpai lu na matu, i ndai magam gun machyang mayam ni hpe e, shangai shapraw ai shara langai mu rai nga ai. Moi dai gaw chyum jawng n nga majaw, dai gaw hpe grau lai di ai. Ya gaw, ahpoi chyum shagu hkan e i, shara shagu hkan, atin raw i shagu hkan e anhte ndai zawn re ya nga i, Nawng Nang zawn re, Hanson chyum jawng zawn re ni i, bai nan dai Anglican law, Catholic law, hpa baw, hpa baw, hpa baw, chyum jawng grai law wa na ya magam gun ni law law rai tina mu rai nga ai. Dai rai majaw gaw, anhte dai ning Myen mungdan de e, ndai i, အလိုတော်သည် မြန်မာနိုင်ငံ၌ ပြည့်စုံပါစေသော ngu ai ndai kyu hpyi ga hte hpawn rai tina, anhte dai ni maigan de du du, du nga ai ni, ya dai de i lu wa lawm ai ni, n lu wa lawm ai ni timung, ndai kyu hpyi ga hpe tsun let anhte dang di dang dep ai hku rai tina, ndai chyum jawng ni hpe madi shadaw ai lam, anhte i kyu hpyi ya ai lam ni hpe tut na, ta ginhtun galaw sa wa ga, ngu na ndai ram mi garan jang hte hpung de ai law, chyeju kaba sai.